Ministériu Edukasaun liuhusi Diresaun Nasionál Ensinu Dekorrente, hamutuk ho Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Ensinu Sekundáriu Tékniku Vokasionál, halo semináriu nasionál kona-ba programa de ekivalénsia. Semináriu ne'e realiza iha salaun Delta Nova, sesta-feira, loron 7, fulan Novembru tinan ne'e. Diretór Nasionál Ensinu Rekorrente, Alfredo de Araújo hatete, semináriu nasionál ba programa ekivalénsia ida-ne'e halo ho parseiru dezenvolvimentu sira, oinsá mak bele halo planu ba kurríkulu ensinu sekundáriu jerál sira, atu dezenvolve konsultasaun entidade, atu fó apresiasaun metodolojia kurríkulu, presiza ideia husi parseiru dezenvolvimentu sira ne'ebé servisu iha setór edukasaun, liuliu ba joven sira ne'ebé la akaba estudu iha ensinu sekundáriu. Oinsá atu bele fortifika ba iha ámbitu dezenvolvimentu Planu Nasionál Dezenvolvimentu Kurríkulu Ensinu Sekundáriu Ekivalénsia. Programa Nasionál Ekivalénsia Ensinu Sekundáriu ne'e um dos programa prioridade iha nonu governu nian. Ne'ebé ita atu hahú, la'ós ita hanesan hanoin hotu ita tuur, ita elabora teknikamente, depois ita tenke liuhusi prosesu sira-ne'e. Ne'e um dos programas, um dos prosesus ida ne'ebé maka ita bele atravesa. No fim, ita-nia planu governu, iha liuliu iha Diresaun Nasionál Ensinu Rekorrente, ami espeta katak programa ida-ne'e bele em curso, mais tardar iha 2027. Mas ita labele adianta dehan tinan oin Janeiru ami komesa ona, mas prosesu ne'e la'o lai. Ita bele espeta katak buat hotu la'o di'ak, ita bele hahú 2026. Se saida, mais tardar 2027 ne'e em vigor ona. Em termos técnicos, dezenvolvimentu planu kurrikulár, manuais sira-ne'e, ita konsultór, apoiu konsultór ne'ebé iha, ita dezenvolve ona, tanba ne'e maka presiza iha konsultasaun ba iha entidade sira, atu fó sira-nia apresiasaun, sira-nia kontribuisaun, metodolojia, kurríkulu, ninia, ita atu hetan input husi, prinsipalmente ba ita-nia parseiru dezenvolvimentu sira ne'ebé maka servisu iha, sira ne'ebé maka la konklui sira-nia estudu iha sekundáriu, la konklui sira-nia estudu tanba ho sirkunstánsias variável, drop out. Entaun, ita fó oportunidade para sira-ne'e labele hela hotu, tanba edukasaun ba ema hotu, signifika katak ema hotu-hotu, se idade 20 anos, 17 anos, ne'e iha importante tebes ida tenke enkrese sira-nia koñesimentu nivel edukasaun to'o hotu. Ida-ne'e maka objetivu prinsipál katak fó oportunidade ba sira ne'ebé maka lakon iha dalan klaran ou iha lakon primeira oportunidade. Enkuantu Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Ensinu Sekundáriu Tékniku Vokasionál, Domingos Lopes Lemos afirma, joven presiza partisipa ativa, promove forsa asosiasaun, dezenvolvimentu futuru lideransa, tenke iha pensamentu krítiku no valór síviku no seluk tan. Portantu, konstitusionalmente, rekoñese juventude nu'udar prioridade nasionál, investe ba kapasidade, garante asesu ba edukasaun iha programa Skill ba Futuru. 35, idade média mak apenas tinan 21. Estrutura demográfiku ita-nia hatudu nasaun mak joven, ne'ebé mesak oportunidade estratéjiku no dezafiu ba futuru. Populasaun mak hatete kresimentu kontinua husi 500.000 ema iha tinan 1980 ba mai rendidu malu iha tinan agora, juventude Timor-Leste. Reprezenta ne'ebé importante tebes ba dezenvolvimentu sustentável país nian. Realidade ida-ne'ebé mak nonu governu konstitusionál rekoñese juventude nu'udar prioridade nasionál no asume no investe ba kapasidade no partisipasaun ativa sira. Promove forsa asaun asosiasaun juvenil, dezenvolvimentu kompeténsia lideransa, pensamentu krítiku no valór síviku, valorizasaun saúde fíziku no mentál, kualifikasaun tékniku no profisionál, no preparasaun ba merkadu servisu, programa nonu governu Timor-Leste nian iha 2023. Ne'e potensiál ne'e iha dezafiu signifikativu ne'ebé maka OTT juvenil ne'ebé atinje 1,6%, atu sei aumenta. Abandonu eskola barak, violénsia juvenil iha área urbana, kresimentu relasaun ho kria perkursu alternativa ba aprende no formasaun sira. Oportunidade ba sira ne'ebé husi razoens diferente labele kontinua estudu sira. No partisipasaun iha semináriu nasionál kona-ba programa ekivalénsia ne'e, Diretór Ensinu Sekundáriu Jerál no Tékniku Vokasionál, parseiru dezenvolvimentu, no mós estudante universitáriu sira. Reportajen Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.